Na meutamah gét, ubena kureueng hana gét. Meutamah carông, ubena kureueng bangai, Teungku. Meutamah rayeuk, ubena kureueng ubit. Apabila ubit nyang ka gadôh 25%, rayeuk hana leubeh 25%. Satu. Yang kedua adalah untuk peugadôh, untuk peutroh rayeuk, syaratnya adalah harôh peugadôh ubit. Untuk peutroh kaya, syaratnya peugadôh gasien. Kon peutroh kaya peugasien gob, Teungku. Dan kon troh carông peubangai gob. Peubangai gob nyak troh kira-kira carông geutanyoe gohlom na alam di dunia. Peugasien gob gohlom nyak jeuet keu kaya geutanyoe gohlom na riwayat di ateueh rhueng donya. Tetapi adalah sejarah mencatat yang bahwa bila ingin kaya, hilangkan dulu sifat kemiskinan. Dan bila ingin rayeuk adalah hilangkan dengan sifat kekurangan. Rayeuk itu ada dua. Ada rayeuk yang pertama karena dia itu ditakuti, dan ada rayeuk yang kedua karena dia disegani. Maka Sirajul Mubtadin bukan hanya kagum ditakuti banyak anggota, tetapi mudah-mudahan Sirajul Mubtadin disegani, Teungku. Karenanya pimpinan Teungku Sirajul Mubtadin, lôn tuan ateueh nama peunasihat pusat, mengatakan, jangan mencari Sirajul Mubtadin merupakan alat ditakuti oleh orang, tapi jadikanlah sikap Sirajul Mubtadin orang yang disegani dan dihormati oleh manusia ramai. Penyebabnya apa? Ditakuti ureuëng Aceh kheun lagée sekarang-karang lé Walid karena itakot keu peukayaan. Demikian pula jihormat keu peukayaan, itakot keu angkatan. Tetapi adalah Rasulullah hana rayeuk pakaian, hana rayeuk sapeue pih. Tetapi kenapa disegani? Disegani adalah karena ilmu yang menyangkut dengan khuluk. Sehingga Rasulullah bangkit adalah liutammima makarimal akhlak. Andai kata kon akhlak Nabi nyang ka leubeh jroh neupeugah lé Allah Taala, sungguh semuanya tetap ureuëng akai minah. Fabima rahmatim minallah linta lahum. Sangkira kon lôn bi rahmat lôn keu gata, hai Muhammad, bijaksana dan sifeuet adalah fatanah gata, linta lahum, ubena ureuëng imineh minah teuh. Tetapi fabima rahmatim minallahi linta lahum. Andai kata Muhammad hana bijak, kemudian bila gata hana peurina na akhlak, ada di ujong fabima rahmatim minallahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidhal qalb. Andai kata Muhammad gata bahasa ureuëng Aceh adalah tutoe meuleumo rot iboh. Até batat asai lagée neupeugah lé Walid nyang gob mandum hana yum, tunggal lam faddu min haulik, meusidroe han deungai binéh gata. Karena demikian adalah Sirajul Mubtadin dengan masa 7 tahun musa-musa, mungkin bisa saja adalah dengan adalah kembang di dalam jumlah bilangan, tapi tidak lebih daripada kadang-kadang untuk mendapat pengetahuan. Karenanya Sirajul Mubtadin harus menjaga disegani, jangan hanya Sirajul Mubtadin menjaga adalah ditakuti. Yang kedua, apa nyang ka neupeuatéh lé Walid, yang kedua tanyoe, yaitu toh iman, toh bandum. Di dalam kalimat-kalimat nyang neupeuatéh lé Walid adalah sinar jih pakon. Neupasoe lé Allah Taala sinar lam tuboh. Neupasoe lé Allah Taala iman keuyakinan lam dada manusia. Cara pasoe Allah Taala barang gét lam dada manusia, na dua istilah nyang geupeugét lé jinoe, Teungku. Meunyoe bak ureuëng beuet kareuna ka leupah tasawuf geukheun tajalli Allah. Tajalli Allah lam dada lôn, tajalli Allah bak tuboh lôn, tajalli Allah dalam iman lôn, Teungku. Lalu kemudian kalimat tajalli itu adalah peue makna? Tajalli itu ada dua, ada tajalli wujudi dan ada tajalli hakiki, Teungku. Tajalli wujudi itanda keuna, tajalli hakiki leumah putra na, Teungku. Karenanya kira-kira di dalam mengajari Sirajul Mubtadin keuneuk peurunoe ileumèe hakikat, ileumèe nyang troh bak tingkat tinggi dengan cara dengan tajalli Allah Taala lam tuboh manusia. Ingat, yang bahwa kalau tajalli hakiki sungguh tidak mungkin. Tetapi apa juga tajalli wujudi? Apa itu makna tajalli wujudi? Jitunyok lé tapak rimueng na rimueng, kon jitunyok lé geutanyoe teugrôp dikeue rimueng, Teungku. Karena demikian tajalli Allah Taala dengan kira-kira kebesaran Allah, kemurahan Allah, kekasih sayang Allah, tajalli dalam tubuh manusia. Ini geukheun tajalli wujudi. Dalam kitab geukheun teuk, "Laula zuhuruhu fil makunat ma waqa'a alaiha adalah wujudul ibsar." Andai kata Allah Taala hana deuh taeu lam alam, apakah deuh Allah lam alam teuduek sapat ngon ureuëng, Teungku? Kalimat mantong laula zuhuruhu bukan laula wujuduhu, kon karena na Tuhan, deuh, Teungku. Setiap barang nyang deuh didahului oleh na. Karena demikian deuh na Allah Taala, bukan kira-kira jih deuh lahé Tuhan, kon deuh Tuhan di langét. Adapun tajalli hakiki, bagai Nabi Musa neulakée, "Rabbi," lôn lakée bak droeneuh watée di Bukét Tursina, "Lôn keumeung ngieng siat droeneuh." Neujaweueb lé Allah, "Ya Musa, lan tarani." Han deuh taeu lôn, han sanggob tangieng pakri. Adak meunan neubi siat lôn meungieng. Falamma tajalla, bak watée neuneuk peuleumah droe lé Tuhan deungon tajalli hakiki, dzabat, bukét ancô. Meunyoe na ureuëng peugah tajalli droe Allah Taala lam tuboh ureuëng, sulet teungku. Tetapi peue cit tajalli wujudi, bukan tajalli hakiki. Maka sama dengan dari tingkat awal nyang ka neupeuteh lé Walid bunoe sampai ngon tingkat akhir, perlu dibekali adalah sirrul mubtadin, sehingga tahap demi tahap, di samping adalah nilai angka induk nyang meutamah le, angka memang nyang meutamah le adalah nilai keuangan, tetapi mudah-mudahan meutamah le dalam mencari le. Dalam mencari le anggota, dalam mencari le kira-kira keuntungan, dalam mencari le adalah segala sesuatu, tolong diutamakan adalah dengan sifat fatanah. Berjalan Nabi 23 thon, ék sanggob neuubah dari nol menjadi tingkat paling tamam, dikarenakan bukan karena Rasulullah adalah dengan kreueh, bukan dengan asa Rasulullah yang cekang, tetapi adalah dengan sikap Rasulullah yang sifat fatanah. Sehingga lam kitab, sebagian kitab geutuléh, sifat Nabi sada, amanah, tabligh, fatanah hana geuseubut. Kenapa hana geuseubut fatanah? Dikarenakan bisa saja fatanah itu bukan sifat pokok, tetapi fatanah itu adalah sifat pelengkap. Artinya, andai kata bak Nabi hana fatanah, sungguh memang Rasulullah ba sada, han item jalan sada. Karenanya, bagaimana sistem membawa adalah fatanah, itulah nyang ka lheueh jok rumus lé Walid, yang besar itu dihormati dan yang kecil itu disayangi. Artinya, di mana nyang gohlom sempurna bak ureuëng ubit, hinan tapeugét pembinaan. Kon di mana nyang gohlom gleh bak ureuëng ubit, hinan tahilangkan lakoe. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, justru karena demikian, ibu, bapak dan anggota Sirrul Mubtadin nyang na di sinoe, mari yang pertama kita memanfaatkan kira-kira Sirrul Mubtadin, yaitu dengan memperbaiki budi pekerti, jalannya lagée nyang ka na tuléh lé Walid, yaitu dengan ilmi. Ilmu itu adalah nurun, ilmu itu adalah sinar. Karena dengan ilmulah manusia dapat mengenal dan dengan matalah manusia itu dapat mengenal. Kalau mengenal barang yang nampak dengan mata ulée, tapi kalau melihat barang yang halus ngon mata até teungku. Umi dan ibu sekalian, bila tanyoe woe rumoh teuk bak pintoe rumoh ka meurumpok ié manok, ubé raya tumpok teungku. Lalu tumpok ié manok nyang na di pineun, tumpok ié manok nyang na di pintoe, tumpok ié manok nyang na ateueh teras tawon teuk, nyan nyang deuh eu ié manok hanya geutanyoe nyang woe nyang na mata. Bila tawoe rumoh geutanyoe hana aneuk mata, limong ban limong hana aneuk mata, hana deuh ié manok. Pakon? Karena ié manok itu benda hisi. Tetapi dah lheueh na aneuk mata nyang na ié manok, paleng-paleng putra, hana mata até, kiban beugöt, cok tisu sampoh. Cok pel tapel, tacok watée tapéh talap, tacok ija nyang ka kuto tasampoh, ata lheueh tasampoh ngon ija kuto, lalu tacok minyeuk pewangi talap. Peue atra nyang ka gadôh, ié manok. Kenapa ié manok nyang ka gadôh? Karena itu nyang ka gadôh hisi. Adapun najis gohlom gadôh, karena adalah ié manok itu bukan najis, tetapi ié manok itu sarong najis teungku. Dalam ié manok neukeubah najih lé Allah Taala, maka ié manok jeuet keu sarong. Dalam darah neutroh najih lé Allah, maka salah darah nyan jeuet keu sarong. Kenapa? Karena najis itu amrun ma'nawiyun yamna'u sihhatas shalah. Oleh karenanya, ngon peue deuh taeu najih dalam ié manok? Bil ilmi. Hana ileumèe, maka hana deuh taeu dalam ié manok nyan na najih. Lagée hana mata, hana deuh taeu ié manok nyan na ikeue pintoe. Karena nyan, umi sekalian, sikap Sirrul Mubtadin adalah membekali dua, terutama adalah membekali ilmu batin, yaitu dengan membekali beuna sinar iman dengan peurunoe ileumèe. Langkah awai dipeurunoe adalah ilmu taharah. Lalu yang kedua, apabila sesuatu yang sifat jih najis amrun ma'nawiyun, demikian pula kira-kira ié suci juga amrun ma'nawiyun. Ié suci menyucikan, dalam menyucikan itu amrun ma'nawiyun. Tahirun itu amrun hissi, mutahhirun itu amrun ma'nawi. Oleh karena nyan, bila geutanyoe keuneuk rhah ié manok, jeuet ngon ié u. Meunyoe keuneuk paglaih najih, harôh han jeuet ngon ié u. Geutanyoe keuneuk pinah ié manok, jeuet ngon kira-kira ngon ié tée, tapi kira-kira ngon ié mamèh. Keuneuk peugleh najih, han jeuet ngon ié tée, ngon ié mamèh. Pakon keu nyan han jeuet? Karena dalam ié u hana mutahhirun. Di dalam ié tée hana lé mutahhirun, dalam ié nyang hana gét hana lé mutahhirun, maka nyang gadôh hanya sekadar hissi, adapun maknawi han gadôh. Dikarenakan karena dua, najis dan hadas itu amrun maknawiyun. Mutahhirun itu amrun ma'nawiyun. Keusimpulan, nyang ék peugadôh barang deuh, barang gasa, barang gasa. Nyang ék peugadôh barang di dalam, barang nyang na di dalam. Nyang ék peugadôh ék manok adalah ie. Nyang ék peugadôh najih lam ék manok adalah barang dalam ie, Teungku. Maka karena nyan inilah yang dikatakan tahirin mutahhirin. Maka sirul mubtadin di mana pun tempat belajar tingkat awal, inilah yang diajari, diajari langkah pertama. Dan yang kedua juga sirul mubtadin nyang akan neupeuteh, neuhafai lé Walid manoe, yaitu yang menyangkut Allah Subhanahu wa Taala. Allah Taala itu tidak bertempat, Allah Taala tidak berzaman, tidak Allah Taala tidak, tidak. Tanda tanya masih ada, Teungku. Pakon teubak hana teumpat, pakon teubak hana zameun, pakon teubak hana potongan. Jamaah yang terhormat, terjadinya tempat, terjadinya masa, terjadinya model adalah kalau sesuatu itu yang ada dengan diadakan. Kesimpulan di dalam ilmu sirul mubtadin yang harus tajari, dengan kata Walid nyatakan, yaitu paham tauhid yang menurut Abi Hasan Asy'ari dan Mansur Maturidi, kita wajib meyakini sama-sama ada. Allah itu ada dan alam itu ada. Di mana garis perbedaan? Wujud Allah itu adalah wujud bidzat, sedangkan wujud alam adalah wujud bil ijad. Bagaimana pengertian wujud bidzat dan wujud bil ijad? Wujud bidzat na karena hana sifeuet hana. Wujud bil ijad na karena hana lé sifeuet hana. Nyoe nyang ka neupeudeh Walid nako-nako. Pakon na bak geutanyoe uroe nyoe? Karena ka gadôh hana baroe. Pakon na jinoe? Karena gohlom troh hana saat teuk. Meunoe ka neupeurunoe itu qidam baqa. Pakon na Allah Taala uroe nyoe? Karena bak Allah Taala hana sifeuet hana. Oleh karena demikian, dalam tauhid wujud na Tuhan mustahil hana. Bak Allah saboh sagai nyang na. Peue atra nyang na? Na. Na zat, na teuga, na carông, na, na. Lawan hana. Carông manusia karena ka gadôh bangai, carông Allah karena hana bangai. Kaya manusia karena ka gadôh gasien, kaya Allah karena hana gasien. Na Allah karena hana sifeuet hana, na manusia karena hana lé sifeuet hana. Mengingat beginilah rumus akidah, maka rumus nyoe nyang peureulée tabeukali kepada sirul mubtadin. Semoga adalah bacut demi bacut, tahap demi tahap, insya Allah akidah sempurna. Demikian pula yang menyangkut dengan syariat adalah sesuai dengan mazhab Syafi'i. Inilah yang merupakan rumus nyang ka na tuh lé Walid di Masjid Raya Walid di Samalanga. Semoga dalam bahasa Walid bunoe neupeudeh dalam bahasa Aceh. Apabila dalam bahasa Aceh han ci teumeung lé akai teuh, hana mungken na Tuhan hana teumpat. Hana mungken na Tuhan hana jihat. Hana mungken na Tuhan hana zameun. Walaupun geutanyoe hana tateupat pat Tuhan, hana tatujan pajan na, hana tatukri kiban. Bék troh keunan seumiké, Teungku. Meunyoe jinoe dan seumiké pakriban na hana teumpat, bék uroe nyoe dan seumiké. Sebelum Allah mempernampakkan alam. Gohlom neupeugét alam di Allah Taala, tatanyong nyang teuh ateueh, hana. Yôh gohlom neupeugét alam di Tuhan nyang teuh tanyong nyang teuh luwa, hana. Yôh gohlom neupeugét alam di Allah Taala tanyong kiban model, hana. Allah pada itu ada. Bak watée nyan Allah dalam posisi na, tanyong pat di luwa, di dalam, luwa gohlom, dalam gohlom, Allah sudah ada. Bak watée nyan Allah Taala di miyueb di ateueh, gohlom na miyueb, gohlom na ateueh, Allah sudah ada. Maka karenanya inilah yang kira-kira perlu geutanyoe jaga dan peureulée geutanyoe pike. Sehingga ilmu yang perlu dibekali kepada anggota sirul mubtadin dan yang lain-lain, utamakanlah ilmu yang menyangkut dengan akidah. Demikian pula juga ikut sertakan dengan ilmu syariat. Ilmu akidah yang ka neupeudeh lé Walid, yaitu dengan mazhab Abi Hasan Asy'ari dan Mansur Maturidi, dan ilmu yang masyhur adalah salah satu daripada empat mazhab, tetapi karena geutanyoe adalah lahé dalam mazhab Syafi'i, jangankan mazhab laén dan gagah, lahé dalam mazhab Syafi'i, kamu seulama umu donya Aceh, maka padit persen ureuëng nyang jeuet mazhab Syafi'i. Tetapi sigoe leupah waji malém laju mazhab laén, Teungku, aneh lam sijeuem carông, Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, beginilah kira-kira tata cara mengajar manusia. Dan lagée nyoe lah dan terakhir keumah sirul mubtadin. Meunyoe nyoe pokok dan rencana sirul mubtadin, yakinilah yang bahwa program sirul mubtadin adalah tidak bertentangan dengan program Ahlussunnah wal Jamaah. Apabila hana bertentangan dengan program Ahlussunnah wal Jamaah, bagaikan bagaimana juga bila na sidroe dua yang berlawanan, itu individu. Bila na sidroe dua nyang hana gét, itu bukan sirul mubtadin nyang hana gét, tetapi nyang hana gét itu adalah pribadi ureuëng nyang na di dalam sirul mubtadin. Mudah-mudahan dengan na sifeuet nyang hana gét, di situlah tempat kerja geutanyoe untuk taperbaiki. Dan sidroe ureuëng nyang gohlom lumpang pemikiran, di situlah kerja sirul mubtadin untuk talumpangkan. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, Apabila lagée nyoe di dalam bentuk kira-kira program Sirul Mubtadin untuk mengajari barang nyang gohlom jeuet, demikian pula untuk membendung bak itamong paham nyang salah dan juga bék beupaham dengan paham nyang salah, sehingga paham nyang salah tabendungi. Nyang mana salah ka neupeuteh lé Walid bunoe. Ka neupeuteh lé Walid adalah di antaranya akhir, bandum buet Nabi beutôi, kon bandum beutôi neupeubuet Nabi, Teungku. Nyan diban-diban balek, Teungku. Hana buet Nabi nyang hana beutôi, dan kon bandum beutôi na neupeubuet Nabi, Teungku. Pakon keu nyang meunan, Teungku? Bak watée nyan tinggai saboh neupeugah Nabi, "Nyang lôn tham ka piôh, nyang lôn yue ka peubuet, nyang teungoh-teungoh nyan pakri, takalon ujong, meunyoe jeuet keu gét ka peubuet, meunyoe hana gét ka piôh." Di sinilah neubi peuluang kepada geutanyoe ijtihad para mujtahid. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, meunyoe ubena buet nyang na neupeugah Nabi, sunggoh watée nyoe na nyang buet nyang gohlom na bak Nabi. Karena na buet nyang gohlom na bak Nabi sama dengan jak u Arab jinoe dengan pakai pesawat, sunggoh berlawanan dengan buet Nabi. Bahkan karena masa Rasulullah hana pakai pesawat. Demikian pula masa Rasulullah hana pakai barang-barang lain, tapi adalah menggunakan dengan rahilah. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, maka Sirul Mubtadin adalah salah satu daripada fungsi kerja dan salah satu daripada tujuan adalah untuk adalah mengalih dan membawa manusia kepada Ahlussunnah wal Jamaah. Jamaah yang terhormat, Ahlussunnah wal Jamaah bék lagée ureuëng duek binéh krueng nyoe. Blah noe kheun keudeh meurandeh, blah deh kheun keunoe meurandeh, Teungku. Nyang droe buet pat rumoh droeneuh, meurandeh, dan nyang blah deh toh rumoh droeneuh, blah noe, Teungku. Tetapi garéh nyang ka neupeugah lé Walid, neupeugah bunoe, toh Ahlussunnah, yaitu barang nyang dilakukan lé Rasul, barang nyang dilakukan lé sahabat, dan barang nyang dilakukan lé kebanyakan bahkan daripada kaum muslimin. Maka lé geutanyoe apabila gohlom troh bak tanyoe cok keudroe teuh, maka gunakanlah mantong barang nyang ka lheueh peusaho lé ureuëng nyoe, mudah-mudahan demikian. Selanjutnya, untuk berdiri untuk terjadinya sifat nyang gét dengan jalan demikian, dan untuk memang bertahan atra nyang gét, laén, Teungku. Syarat wajéb seumayang laén ngon syarat teutamong lam seumayang laén. Syarat untuk na iéleumé laén, syarat na iéleumé beuitem dong laén, Teungku. Karenanya para hadirin sidang jamaah yang terhormat, ilmu itu adalah nurun. Ilmu itu adalah sinar. Apabila ilmu itulah sinar, maka dia sinar itu bukan dia di situ sinar, di situ tempat lahé. Bola nyang ka na geutarek lé panitia uroe nyoe kon hinoe hui, hu bak meusén hideh, Teungku. Kalaulah ban saboh Aceh meusén nyang na di gura-gura, hideh penggerak meusén. Lalu kemudian mesin yang bergerak itu kemudian tidak bergerak daripada mesin yang na, lalu masuk dalam hu keunoe nyang na ipidie, Teungku. Tetapi mesin yang sebagai penggerak, lalu memang untuk mé keunoe na instalasi-instalasi. Ada di udeb mesin ideh bak uram, imé, jimé, jimé, jimé lé kabel, Teungku. Na kabel nyang mé kabel rayeuk, Teungku. Na kabel nyang mé kabel ubeut. Lalu kabel ubeut dan kabel rayeuk itu bagaimana? Kabel rayeuk itu ditapung lé trafo, Teungku. Ada lheueh neumé lé Allah Taala neutapung lé Rasulullah. Ada lheueh neumé lé Rasulullah geutapung lé para sahabat. Ada lheueh neumé lé Rasulullah sahabat geutapung lé tabi'. Ada lheueh nyan neutapung lé para mujtahid. Anti ujong baru itamong bola lam rumoh tanyoe, Teungku. Maka dengan karena apa nyang ka neupeugah lé Walid, meunyoe hana rhot até di dong, hana lôn ikat langsung bak meusén. Meunyoe langsung taikat bola bak meusén, tapareksa ilée, yue lôn ikat, Teungku. Apakah tenaga kabel nyang di ateueh nyang lhèe krek nyan 220 volt peue 360? Meunyoe 360 volt, meunyoe taikat bola na alamat keuneuk tutong rumoh, Teungku. Hai teuk dangoh. Kemudian meunyoe taneuk bola bak 220, bola ureueng meukat kacang, hai hu, Teungku, angoh. Pakon keuneuk dia payah mitra trafo 110. Rasa lôn geutanyoe jinoe bèk lé trafo 220, trafo 110 mantong jeuet pakai, Teungku. Nèk that keuneuk mantong, Teungku. Maka karenanya guru-guru singoh tadi lôn anggap bagai trafo kecil. Tetapi trafo kecil nyoe adalah itapung kabel nyang tinggi. Kemudian geutanyoe lagèe neupeugah lé Walid bunoe, ka neucok pulang lé Allah Taala trafo rayeuk saboh almarhum Abu Ibrahim tadi. Maka dengan karenanya dengan trafo rayeuk ka putôh, besar kemungkinan daya tapung tu akan tiga treun di treun bak trafo beuet-beuet. Maka trafo beuet-beuet nyoe kira-kira jih, andai ka hana le trafo rayeuk, ka jeuet keu trafo rayeuk, Teungku. Salah saboh daripada hikmah Allah Taala neupeugöt neucok ureueng tuha, nyak tuha ureueng putéh, Teungku. Neucok ureueng nyang ka troh, nyang ka troh umu, neupeuduek bak saboh mina, dan neupeuék ureueng laén keunan. Walaupun kon setingkat, kon sejajar, tapi kurusi ureueng nyan teutap na soe nyang isi. Karenanya, para hadirin sidang jamaah yang terhormat, mengisi kursi Rasulullah para sahabat, bukan dalam artian sahabat dengan Rasulullah sama. Mengisi kursi para sahabat tabi', bukan dalam artian tabi' dengan sahabat sadeut. Mengisi pada ureueng nyoe lé ulama il amilin, bukan dalam arti ulama jinoe sabe, Teungku. Pakri cit ulama awai itu göt, tetapi na nyang jeuet neupeugah, na nyang hana neupeugah. Inilah nyang lôn tuan kheun adalah jeuet peugah sama dengan tidak jeuet peugah. Apabila jeuet peugah saboh ileumèe dan han jeuet peugah saboh ileumèe, bukan dalam artian ilmu itu salah, tetapi adalah penempatan penyampaian bukan pada tempatnya. Lagèe nyoe dasar agama, lagèe nyoe. Rasulullah adalah neubangkit lé Allah Taala. Siapa itu Rasul? Insanun uhiya ilaihi wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Dijok wahyu lé Tuhan, neuyue peutroh keupada umat, toh nyang jipeutroh, ma umira bitablighi, toh nyang jeuet peutroh, nyang hana jeuet peutroh tinggai bak Nabi. Rasulullah neupeutroh ileumèe keupada sahabat Abu Hurairah, neujok ileumèe lé Rasulullah. Lheueh nyan Abu Hurairah neukheun, neujok keu lôn ileumèe lé Rasulullah dua, saboh ka abéh lôn bagi, saboh teuk meunyoe lôn bagi payah ikoh takue lôn, Teungku. Sama dengan na nyang tinggai. Kemudian neumiyueb Abi Hurairah juga na ileumèe. Apabila ileumèe nyan dalam watèe tabagi keu ureueng laén, kon salah ureueng cok ileumèe, tetapi salah geutanyoe ka tajok japli keu aneuk miet, Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, beginilah kira-kira geukheun sifat fatanah, sifat bijaksana, dan sifat kira-kira harus takalon kondisi dan takalon kira situasi. Apabila lagèe nyoe tangieng, insya Allah keu ureueng duek hinoe jeuet pakèk, keu ureueng duek idéh jeuet pakèk, keu ureueng laén jeuet pakèk, sehingga hanalah menjadi rahai dia itu kawan, tapi seakan-akan sudah menjadi lawan. Adapun kira-kira salah satu daripada untuk membendung, termasuk Sirul Mubtadin, salah satu daripada alat membendung aliran sesat dan membendung sesat yang tidak ada aliran. Kalaulah ada yang lain juga, sudah ada dua. Kalaulah ada yang lain, sudah ada tiga. Kalaulah ada yang lain, sudah ada empat. Sama dengan semakin ramai geutanyoe bendung, semakin aliran tersebut akan jauh dengan geutanyoe. Demikian kira-kira lôn sampaikan dalam singkat kata yang terakhir sebagai penasihat Sirul Mubtadin. Mudah-mudahan Teungku Sirul Mubtadin sebagai ulangan yang terakhir. Jangan Sirul Mubtadin menjadi adalah ditakuti oleh ureueng, tetapi jadikanlah Sirul Mubtadin disegani oleh manusia. Dengan apa ditakuti? Kon ngon bajèe seragam mandum, bajèe ijo dan bajèe itam lambang Sirul Mubtadin. Tetapi adalah meunyoe tanyoe singoh hana tasôk bajèe, lusa hana lé bajèe, lusa tan yum teuh. Tapi jadikanlah Sirul Mubtadin disegani. Geutanyoe hana lé hinan mantong nilai Sirul Mubtadin. Geutanyoe ka habéh umu mantong nilai Sirul Mubtadin. Tapi meunyoe that kon kareuna nyan, uroe nyoe tabuka bajèe, singoh ikirém lé ureueng laén hana yum geutanyoe. Inilah sifat Rasulullah telah wafat. Beliau hana lé, tapi adalah kenang-kenangan sampai yaumil qiyamah, yaitu kullama dzakaraka dzakirun wa ghafala an dzikrihil ghafilun. Kenapa juga nyang kana ditakuti? Lagèe nyang ka dinyatakan lé Walid bunoe adalah ditakuti Fir'aun, habéh, habéh. Ditakuti Namrud, habéh, habéh. Ditakuti laén, habéh, habéh. Tetapi disegani adalah para rasul. Yang pertama, kenapa disegani rasul? Bukan karena memang banyak para sahabat, tetapi justru karena akhlak Nabi, khuluqun nyang hasanah. Oleh karena nyan, maka kiban cara berkhuluqin hasanah. Hadis menyatakan, "U'budullah ka'annaka tarah. Fa in lam takun tarah, fa innahu yarak." Ka tiga. Artinya, "Wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin." Tolong gauli manusia dengan akhlak nyang gèt. Kiban akhlak nyang gèt? Meunyoe bahasa nyan tatiek keu gob, na kureueng mangat, kureueng mangat. Antée bahasa nyan tatiek lé tanyoe keu gob, kureueng mangat cit keu. Maka karenanya inilah bahasa singkat kheun Walid, yang besar dihormati dan yang kecil adalah disayangi. Bahasa jih kira-kira, ureueng Aceh kheun carôt gob, carôt droe, carôt gob, carôt goe. Al-Quran peugah, "Wala tasubbu abahum," bèk kacarôt Tuhan awaknyan. Kadang, "Fayasubbu abakum," takui carôt Tuhan gata. Pakri cit dengan, "Fabima rahmatin minallah linta lahum, walau kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Sikap ini neumè lé Rasulullah bukan keu Sirul Mubtadin. Sikap nyoe neumè lé Rasulullah keu segenap lapisan umat. Kalau geutanyoe memang di jaroe geutanyoe tukang hira Sirul Mubtadin sebagai pelaksana dan sebagai pejalan Sirul Mubtadin. Meunyoe geutanyoe tukang mat adalah sebagai ureueng mat nanggroe, inilah alat merupakan untuk keberhasilan dan memang nama nanggroe. Meunyoe geutanyoe nyoe tamè kepada sidroe ureueng laén, umpama nyoe ikot ureueng meukat, inilah salah satu daripada jalan untuk tamè gandangan ureueng jak umbloe. Apabila kon lagèe nyoe, ini adat ureueng Aceh beda dengan adat ureueng Arab. Adat ureueng Arab kira-kira ureueng meubloe adalah ngon kira-kira ngon ureueng peubloe, ureueng peubloe toke, ureueng meubloe namiet di Arab. Di Aceh, ureueng meubloe adalah itu toke, geutanyoe meubloe, peubloe namiet, Teungku. Meunyoe hana peunoh peulayanan, kon nyan mantong na keudè, na peulaén, Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, beginilah yang lôn tuan mohon kepada Teungku sebagai pimpinan sidang mubtadin nyang na di Pidie khusus, dan di mana ada sidang mubtadin nyang na di daerah Aceh, semoga jagalah sikap wibawa sidang mubtadin dengan budi pekerti dan dengan akhlak yang baik. Semoga sidang mubtadin, namun sidang mubtadin singoh hana lé geutanyoe hinan, tapi dikenang-kenang inilah jasa sidang mubtadin. Andai kata kon na jasa sidang mubtadin, sungguh tidak ada lagi harga. Mudah-mudahan dengan jalan demikian, insya Allah, kerja dengan ikhlas dan memang jangan mengharapkan imbalan, tetapi bukan dalam artian tidak boleh menerima imbalan. Ikhlaslah bekerja dan yakinlah dan beujroh até kepada ureuëng kerja. Hindari pada sifat su' dan hindari pada sifat curiga. Mudah-mudahan adalah sifat su' dan sifat curiga itu merupakan sifat yang terlarang dalam pada agama. Terkecuali kira-kira ka meuteumé salah bukan dengan sikap yang lain, tapi ka meuteumé salah dengan beri nasihat, dengan beri tegur, dengan tegur yang lebih sopan, dengan tegur yang lebih gét. Contoh yang paling habéh lôn peugah. Almarhum Teungku Yarhab ilée nangku inoe. Teungku Yarhab nangku, peugah-peugah haba jameun nangku. Mantong droe nyoe, di Samalanga udeb? Samalanga ka? Teungku Yarhab nangku, Rama Yarhab nangku. Droe nyan ureuëng jak peugah-peugah haba ngai tangen jak troh lansa nangku. Kalau na moto, ngai tangen, woi hinoe meuseujid raya hinoe, ngai tangen jak lansa nangku. Neupiôh, piôh phon di meuseujid raya. Ada nyan neujak lom, troh lam dadeh neupiôh nangku. Neumé pakri, tudong saboh. Itangen neumé pumpa saboh. Kemudian neumé minyeuk gah bak tasang itangen saboh. Dan nyang keupeue nyan nangku, keunong-keunong peulakén bak tapak nangku. Neulhat nangku. Asai ka troh beliau hana neujak ju dom simalam lam dadeh nangku. Adak malam beuet pih peugét muhadarah nangku. Deungoe atra nyan nangku. Geuwasiet lé beliau nangku. Lôn peugah bak droeneuh, ureuëng-ureuëng beuet, lôn kon ureuëng malém. Peue cit lôn kira-kira adalah nyang dinyatakan lé beliau sales. Ureuëng jak mé-mé barang bak Abu, hôi nyang lôn jak lukak jantan nangku. Lôn bri thée bak droeneuh nyang bahwa tutoe beujroh. Meunyoe tutoe jroh, buet asé ureuëng Aceh kheun, uleue maté, ranteng hana batah. Peugah di contoh, umpama umi ureuëng nyoe. Lagée nyoe puluhan ribu manusia, na sidroe lam kawan geutanyoe nyang nama aneuëk miet ituri nangku. Asai takheun nama nyan aneuëk miet ituri nangku. Nyan dub maklum nama gobnyan nangku. Keubeutulan beukah bajée bak ruweueng. Keubeutulan leupah beukah luweue bak pha. Keubeutulan leumah peue laén bak badan nangku. Hai takheun, antai tanang YouTube, tanang kiban tapeugah. Bék takheun. Meunyoe nama geuh Teungku A, bék takheun. Hai Teungku A, nyan bajée ka beukah bak ruweueng. Bék kheun bahasa nyoe nangku. Meunyoe takheun hai Teungku A ka beukah bajée bak ruweueng, ban na 20 ribée ureuëng, ban 20 ribée até ngieng ateueh ruweueng Teungku A. Sabab ka itu sawa-sawa Teungku A. Até ka ngieng ban 20 ribée pakri, keupeue liak tôb malam, bunoe sidroe ureuëng nyoe ka 20 ribée geukheun, boh eu beuék, nyoe hana kutôb lé kheun aku. Nyoe ka ipeusak nafsu nangku. Pakon cara peugah salah. Pakri cit bahasa neupeugah lé beliau nangku. Geutanyoe duek lam kawan, beuhati-hati bacut bék leungah. Maséng-maséng ta-eu luweue droe, bajée droe, pat na beukah nangku. Na ureuëng 20 ribée ban 20 ribée ngieng atra droe nangku. Pat beukah luweue lôn, pat beukah bajée lôn, pat beukah luweue lôn. Singoh antai meurumpok kheun, untông na gata peugah teumahan ban lhée kée ban saboh kawan nangku. Ini adalah teknik penyampaian. Maka karenanya sidang mubtadin adalah tolong tiru dan tolong contohi kalimat yang sangat sederhana neuungkap neukeubah lé almarhum. Semoga keu geutanyoe adalah jeuet keu pedoman nangku. Mudah-mudahan dengan sikap demikian, insya Allah, ureuëng Aceh kheun uleue maté ranteng hana patah. Demikianlah kira-kira penyampaian lôn tuan lôn sampaikan. Akhirnya, dengan berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Taala, semoga adalah sidang mubtadin selalu tetap di ateueh nyang ridha lé Tuhan, dan yang penting pada geutanyoe adalah bukan meurumpok kelebihan, tetapi adalah meurumpok al-istiqamah. Al-istiqamah khairum min alfi karamah. Leubeh gét istiqamah dengan teutap di ateueh nyang beutôi, leubeh gét istiqamah dengan hana bék teumpat beutôi. Maka dengan karena nyan, di mana na kekurangan-kekurangan, lôn tuan atas nama kira-kira yang menyangkut dengan penasihat, mohon kepada Bapak Muspida Pidie, demikian pula kepada seluruh muspika kecamatan, tolong beri nasihat kepada sidang mubtadin di mana kira-kira berbenturan dengan hukum negara dan di mana kadang-kadang berbenturan dengan hukum agama. Semoga mereka ini adalah bukan kehendak untuk berlawan dengan negara dan tidak maksud untuk meruntuh dalam kedudukan agama. bersama. Semoga uroe nyoe kira-kira bisa kerja sama lagée nyang kana uroe nyoe. Ateueh nama peunasihat Silom Tadin, sekali lagi mengucapkan penghargaan yang setinggi-tinggi jih dan penghormatan yang serayeuk-rayeuk ateueh sumbangan bantuan, baik yang sifatnya adalah material atau yang sifatnya adalah bantuan. Bahkan pada uroe nyoe sangat kamoe hargai sifat keamanan nyang ka geujamin lé Muspida Pidie. Tiga teuk kamoe katakan, jazakumullahu khaira. Semoga Teungku dan Bapak nyang ka bri Bapak pengamanan kepada Silom Tadin, semoga Bapak semuanya akan dilindungi oleh Allah Taala dalam dunia, bék keunong bala, dalam akhirat neupeuteumpat lé Allah Taala dalam syurga.